Tipra Mothani Secretary Bishal Debbarma salbrumno choya karwi chubachu rwui tongo tei luku hamkraini bagwibo himino naiwi tongo bini amchaini lamarok. Omo hai kheno nugwi mankhna lamani obostarok. I thaisabo bojak yakho. Tiprasa amchaio omo hai kheno tongkho tabukbo. Korbuksa division bai khopjak Bonbari ADC village Kobita parani simi jorjoya thanglaiso khaimani lama. Oro bahai khe thanglaiso khaimanai. Bike suda se daga rwui ma thango. Abo hai kheno naisinglaijak amchaini lukurok. Abo hai kheno thangwi naikha Bishal Debbarma tei daitino swnamjakna hinwi sakha lukurokno. Khwnai naidi borok khuktwi tamorok hinwi salaikha. Chwng tini Pongbari o Kabita para o chwng lama kisa visit khlaikha. O lamani obostha nugwi ang khud chini Tipra Mothani leader rokno ang hinkha tei public rokno bo hinkha. O lamani condition onek hamya, norok borok thwi tong. Hinkhe leader ni kam leader khaijaknai se. Ani kok hinkhe hai se. Korbo tongo leader se Tipra Mothani. Chwngno inform khainani nango. Hinkhe khaiya. Hinkhe jodi no leader rok, jodi no local leader rok jodi no omono sai se maya hinkhe borok party khai lab se kwrwi ani mote hinkhe. Suru Tipra Motha ya BJP phano wngthung. Karon o lama Tabita Parani je lamani condition 1 kilometer chwng bike ni nokhorwi se himwi ma phaikha. Haiphano ang borokno asas rwkha, norok ta uanadi, action plan no dajak hinwi le sakha borok, hinkhe ang check khaikha, kubui dajak tongo. Bono chwng, ang chini borom gwnang MLA tei chini borom gwnang president Hironmoy Tripura no bo ang sanai. Hinkhe ang BDO bai bo ang kok salaikha, o salainai. Tei salaikha bo hinjakha. Hinkhe engineer rok bai to ang salaikha. Tamani hinkha hinkhe o lamano dati dati no MGNREGA bai khlainani bagwi ang khud chwng achugwi no chwng omo swnamnai, kagoj swnamwi joma rwnai. Norok nukha na, bisingo hinkhe omtwi haino obostha. Omo khe neta chayani bagwi problem. Ang Tipra Motha, ang buino hinya, ani Tipra Mothani neta no se ang hinai. Neta tamni wngba nwng parani protibesi oro tongo neta. Ei yang gramer jodi gramer public er osubida hoile netara ida dekhoner dorkar. তোমরা শুধু আমরা নেতা কইয়া বাড়িতে বইয়া থাকলে ইদা হইতো না। আমি আমাদের তিপ্রা মথার নেতারে আমি গালি দিব, কারণ এই রাস্তার অবস্থা, এটা তো যুগ যুগের রাস্তা, না? এটা আপনারা বুঝনের দরকার আছে। এখানে কয়জনে আপনারা পার্টির দুর্নাম করব? এখানে যদি বিজেপি থাকে, বিজেপির পার্টির দুর্নাম থাকবো, তিপ্রা মথা হলে তিপ্রা মথার দুর্নাম হইব। আমি চাই না এটা হোক এই বছরে, তো তার জন্য আমি চাই এটা তাড়াতাড়ি এটা আমরা দেওয়ার জন্য আমরা চেষ্টা করব। ধন্যবাদ। Omo bo sub division kwlai omo? Omo Korbuk sub division bai khopjak chini Pongbari VC. Hinkhe obo rasta to bwswk meter dok nano? Omo 1 kilometer ni above tongo. Chwng tini tabuk nailaimani. Boroni simi bo jora o rasta? Main road, PWD main road to yang ponchayat thangmani lama. Hambai.